إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق الجهاد وأصدقه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجى، وإن فسدت فقد خاب وخسر. أول ما يحاسب عليه العبد غدا يوم القيامة الصلاة، إن صلحت الصلاة أفلح وأنجح، وإن فسدت والعياذ بالله خاب وخسر. فهل تستطيع أخي في زمن الشهوات وفي زمن الشبهات أن تتخلى عن صلتك بمولاك؟ توضأ، توضأ والجأ إلى الله في أي مكان شئت وفي أي زمان شئت، واطرح قلبك بذل وانكسار بين يدي العزيز الغفار. هيا قم، قم يا عبد الله وتوضأ وصل ركعتين لله عز وجل، فوالله لو صدقت لذهب همك وزال غمك وحول الله قلقك إلى أمن، وحزنك إلى سعادة، وفقرك إلى غنى. عباد الله، للبروفيت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نغطيل que la première question qui sera imposée aux serviteurs le jour de la résurrection concernera la prière. Si cette prière a été accomplie de la meilleure façon, il gagnera par la suite. Si cette prière, wal'iyadhu billah, n'a pas été accomplie de la meilleure façon, il va échouer face à Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et chères sœurs, alors qu'on vit dans une époque où les doutes prennent le dessus, où les passions prennent le dessus, comment peut-on se permettre de délaisser la prière? Comment peut-on se permettre de négliger la prière? Comment peut-on se permettre de regrouper les prières sans aucune raison valable? Comment peut-on retarder ces prières et ne pas les accomplir, sans parler de ceux et de celles qui n'accomplissent pas du tout ce deuxième pilier de l'islam, qui est le fondement même de la religion? Mon frère et, ma sœur, que chacun d'entre nous se précipite là où il est,
sa prière, pour se purifier, pour demander pardon à Allah Azza wa Jal. Et si chacun d'entre vous accomplit la prière avec sincérité, avec dévotion à Allah Azza wa Jal, certainement l'ensemble des difficultés qu'on rencontre dans notre vie quotidienne ne seront pour nous que passagères. Les obstacles qu'on rencontre ne sont là que pour renforcer notre foi davantage et nous amener à prier et à prier et à prier. Certainement, la prière, c'est le moyen qui permettra à chacun d'entre nous de confronter toutes les difficultés de ce bas monde. أصدق أخي الكريم، أصدق مع الله عز وجل، واعلم أن الله سيطهرك من كل معصية ومن كل ذنب. فقد روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أرأيتم لو أن نعلا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمسة، ما تقول ذلك يبقي من درنه؟ قالوا: لا يبقي من درنه شيئا، والدرن هو الوسخ. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بها الخطايا. وقال عليه الصلاة والسلام: من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله، كانت خطواه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. هنيئا لك يا من صليت وسعيت وكنت من الأوائل من السباقين، هنيئا لك. وفي رواية أخرى عند البخاري ومسلم يقول عليه الصلاة والسلام: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه، ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث، أي ما لم ينتقض وضوءه. تقول أي الملائكة: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. ودعوة الملائكة مستجابة. فأبشر أخي المصلي، أبشر أخي المصلي بهذه البشريات من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي حديث آخر من حديث بريدة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور، بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. هذا الذي نبحث عنه، تريد نورا يضيء لك طريقك أمام الله عز وجل غدا يوم القيامة؟ هذه بشرى من الحبيب صلوات الله وسلامه عليه. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. قال عز من قائل: يوم لا يخزي الله الذين آمنوا، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون: ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. نعم أخي الكريم، notre prophète صلى الله عليه وآله وسلم annonce ses meilleures nouvelles à chacun d'entre vous. Sois convaincu, sois sincère dans ta prière, dans ta dévotion, dans ta relation avec Allah Azza wa Jal,
Il t'accordera la miséricorde dans ce bas-monde et dans le delà. Notre prophète, alayhi salatu salam, rappelle à chacun d'entre nous qu'il doit s'engager avec sincérité auprès d'Allah Azza wa Jal. Il rappelle s'il y avait une rivière qui passait, qui coulait devant nos maisons, et qu'on se lavait 5 fois par jour de cette rivière, est-ce qu'il y aura une saleté? Est-ce que cela laissera des saletés sur le corps de chacun d'entre nous? Les compagnons disons certainement non au prophète d'Allah. Et leur dit c'est la même façon pour la prière. À travers la prière, Allah Azza wa Jal efface l'ensemble de nos péchés. De la même façon, le prophète alayhi salatu salam nous rappelle que celui qui se purifie chez lui, dans sa maison, qui part à la mosquée pour accomplir donc la prière, l'une des obligations formées, les obligations, donc les 5 obligations, Allah subhanahu wa ta'ala lui élève par chaque pas d'une hasana et lui retire par un autre pas ou un autre pas une seiyya. Par chaque pas, il lui accorde une bonne action et l'autre pas, il lui retire une mauvaise action. De la même façon, notre prophète alayhi salatu salam nous rappelle que les anges prient sur nous. Quand on est en train de prier, quand on est en train d'attendre la prière, tant qu'on n'a pas perdu nos ambitions, Al-Malaika demande à Allah Azza wa Jal de nous pardonner. Al-Malaika demande à Allah Azza wa Jal de nous accorder sa miséricorde et sa clémence, sachant que leurs invocations, mes frères et mes sœurs, sont exaucées. Notre prophète, sallallahu alayhi wa sallam, nous avons des bonnes nouvelles et des bonnes nouvelles. Parmi ces bonnes nouvelles, à celui qui se précipite, qui va en direction de la mosquée quand il fait nuit, que ce soit pour la prière du Isha ou la prière du matin, le prophète alayhi salatu salam lui annonce qu'Allah Azza wa Jal lui accordera une lumière parfaite quand le jour de la résurrection, le jour où chacun d'entre nous a besoin de cette lumière pour connaître le chemin, pour pouvoir avancer à ceux et à celles, surtout à ceux qui avaient donc l'habitude d'accomplir les prières pendant les nuits, la prière du Isha, la prière du matin, de Sobh dans les mosquées, Allah Azza wa Jal nous accorde cette récompense. Allah subhanahu wa ta'ala nous rappelle ceci, le jour où Allah épargnera de toute humiliation aux prophètes et à ceux qui ont cru avec lui, et où leur lumière évoluera devant eux et sur leur droite, tandis qu'ils diront « Seigneur, fais briller d'un plus vif éclat notre lumière, accorde-nous ton pardon, car ta puissance n'a point de limite. » يقول الله سبحانه وتعالى أيضا يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراهم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala s'adressera à ses serviteurs. Le jour où tu verras les croyants et les croyantes avec leur lumière évoluant devant eux et à leur droite, ce jour-là, il leur sera annoncé, c'est une bonne nouvelle pour vous aujourd'hui. Voici des jardins sous lesquels coulent des rivières et où vous serez éternels. Tel est le comble du bonheur. اللهم اجعلني واياكم من اهل الانوار ولا تجعلنا يا ربنا من اهل الظلمات. يقول بعد ذلك الحق سبحانه يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين امنوا انظرونا. يوم يقول المنافقون والمنافقات
للذين آمنوا انظرونا أي انتظرونا، انتظرونا لماذا؟ كما أخبر الله عز وجل: انظرونا نقتبس من نوركم، نمشي معكم، انتظرونا نمشي معكم في أنواركم، ولا تتركونا في هذه الظلم، في هذه الظلم الحالكة. يقول لهم الله عز وجل مخاطبا: قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم، أهل النفاق ينادون أهل الإيمان: ألم نكن معكم في المساجد؟ ألم نكن نصلي معكم؟ ألم نحضر الجمعات معكم؟ ألم نصلي؟ ألم نزكي معكم؟ يقول الله عز وجل: قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربستم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. بلى كنتم تحضرون ولكن لم تحضروا لله عز وجل، كنتم من أهل الضلال ومن أهل الزيغ ومن أهل الهلاك ومن أهل الفسوق، فما نفعتكم هذه الصلوات وما قربكم من الله عز وجل، بل كنتم من أهل التوحيد تسخرون ومنهم تستهزئون وبهم تتعالون. فأكرمهم الله عز وجل عليكم غدا يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى إخوتي الأحباب، la voix de ceux qui ont complété son droit chemin ou qui suivaient son droit chemin. Et cette lumière qu'Allah Azza wa Jal va leur accorder, il nous rappelle le cas des hypocrites. Allah Azza wa Jal nous dit ceci: le jour où les hypocrites, hommes et femmes, diront à ceux qui auront cru: attendez que nous empruntions un peu de votre lumière, on ne veut pas rester dans cette obscurité, accordez-nous la possibilité de vous suivre. Il leur sera répondu: allez chercher cette lumière ailleurs, s'il en est temps encore. Et aussitôt se dressera entre eux, entre les gens de la foi et les hypocrites, une muraille percée d'une porte à l'intérieur de laquelle il y aura la miséricorde, et à l'extérieur, juste en face, le châtiment. Et s'adressant aux croyants, les hypocrites crieront: n'étions-nous pas autrefois avec vous? Est-ce qu'on n'accomplissait pas la prière avec vous? On n'était pas toujours en train de vous accompagner? Certes. Ils diront: oui. Répondront les croyants: mais vous avez cédé à vos passions, vous avez tergiversé, douté et nourri de vains espoirs jusqu'à ce que le mot ou jusqu'à ce que la mort vint vous surprendre. Le séducteur vous a trompé sur le compte d'Allah Azza wa Jal. عباد الله فهذا أول شيء يحاسب عليه الإنسان غدا يوم القيامة، يحاسب عن الصلاة. فعاهد ربك الآن أن لا تضيع الصلاة، لا تقل أني لم أصلي منذ زمن، لا تقل أني فرطت في الأيام الماضية. أقول لك أخي الكريم، أختي الكريمة، صلي الآن وأبشر بقول الله عز وجل: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. تب، آمن، اعمل صالحا، يغفر الله عز وجل خطاياك، بل ويبدل سيئاتك بالحسنات.
فيا أيها العبد المذنب أقبل على الملك، أقبل بقلب محب، والله سيفرح بتوبتك. هيا فلنسارع معا، فلنسارع معا لتلبية نداء الحق جل وعلا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. فهيا عاهد نفسك، عاهد الله على المحافظة على الصلوات في وقتها ومع الجماعة. Donc mon cher frère et ma chère sœur, la première chose sur laquelle chacun d'entre nous répondra auprès d'Allah Azza wa Jal, c'est la prière. Si on l'avait négligé auparavant, on a encore le temps de se rattraper. Si on avait fait défaut auparavant, on a encore l'occasion de se rattraper. Si on ne le faisait pas à l'heure, rien ne nous empêche aujourd'hui de nous l'accomplir à l'heure. Si avant on était négligent pour accomplir dans les mosquées, rien ne nous empêche aujourd'hui de faire cet effort et de se rapprocher auprès d'Allah Azza wa Jal. Allah subhanahu wa ta'ala nous rappelle ceci. Hormis ceux qui se repentent, qui croient sincèrement Allah et qui font des œuvres salutaires, ceux-là, Allah transformera leurs mauvaises actions en œuvres méritoires. Car Allah est toute miséricorde et toute indulgence. Dans un autre verset, Allah Azza wa Jalla nous dit, ô mes serviteurs qui avez commis des excès à votre propre détriment, ne désespérez point de la miséricorde divine. En vérité, Allah absout tous les péchés, car il est le clément et le compatissant. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم، تزاحموا وتراحموا. Essayez de vous avancer, barak Allah fikoum. عباد الله، لقد كثر الحديث في هذه الأيام الأخيرة عما يسمى بالتقريب بين السنة والشيعة، وصرنا نسمع هنا وهناك نداءات الغرض منها التقريب، واختلط على الناس حقيقة القول، واضطربت آراء الناس في إمامهم المدعي روح الله الخميني عليه من الله ما يستحق، وبهت جمع آخر بالمدعي حسن نصر الله عليه من الله ما يستحق، حتى ظنه بعض الناس أنه إمام للمسلمين وإنه قدوة للمسلمين وإنه المجاهد الرباني الذي يجاهد لإعلاء كلمة الحق والدين. فمع هذا الخط ومع هذا الخلط ومع قصور الفهم ومع قلة العلم ومع كثرة الفتن، وجب على أهل العلم أن يظهروا الحقيقة في شأن هؤلاء الناس، وأن يقولوا قولة الحق لا يخافون في الله لومة لائم. ومن هذا الباب وددت أن أبين الحقيقة وأن أرفع الغشاوة على كثير ممن اغتر بالشعارات
الرنانة وبالخطابات المغرضة، وأن أحدثكم عن الشيعة وعن عقائد القوم وعن بطلان التقريب بين السنة والشيعة. Je disais mes frères et mes sœurs, on entend ces derniers temps souvent parler des rapprochements entre les sunnites et les chiites, au point que plusieurs d'entre nous, ils ont pris comme référence Al-Khomeini, d'autres ils ont pris comme référence Hassan Nasrallah, et j'en passe pour ne pas citer que ces deux personnes. Et si aujourd'hui on se trouve dans l'obligation de faire ce rappel, parce qu'on veut rapprocher entre quoi et quoi? Si on veut rapprocher, on veut se rapprocher du jour de la vérité. On veut se rapprocher du droit chemin et pas l'inverse. On ne cherchera jamais à se rapprocher de celui qui est égaré. On ne cherchera jamais à se rapprocher de celui qui est loin du droit chemin. On n'essaiera jamais de se rapprocher de celui qui appelle au désaccord, qui appelle aux insultes des compagnons du droit d'Allah. C'est pour cette raison que, en quelques points, en ce peu de temps qu'il me reste, j'en parlerai de quelques règles. Et j'en parle tout simplement de ceux qui font aujourd'hui, ou qui sont entendus aujourd'hui, ou qui sont réclamés aujourd'hui comme des personnalités importantes. Je parle donc en première partie de l'héros et en deuxième partie de Hezbollah au Liban. Et c'est leur aqida. Tout ce que je dis, vous le retrouvez dans leur livre. Vous regardez leur livre. Aujourd'hui, malheureusement, on se contente d'écouter. Et on écoute quoi? On écoute ce qui a fait le rapprochement. Mais on n'a jamais fait l'effort d'aller vérifier dans leur livre. Qu'est-ce qu'ils disent? Parce qu'ils savent que cet homme aujourd'hui ne fait plus l'effort de lire. Il peut écouter. Mais même à travers la vision, à travers le regard, moi je vous dis tout simplement, allez-y, regardez. Regardez ce qu'ils disent. Regardez dans leur chaîne. Qu'est-ce qu'ils pensent de Abu Bakr? Qu'est-ce qu'ils pensent de Omar? Qu'est-ce qu'ils pensent de Aïcha? Qu'est-ce qu'ils pensent de Uthman? Qu'est-ce qu'ils pensent de Hafsa? Les compagnons qui, pour nous, c'est le modèle à suivre après le prophète, alayhi salam, ils les considèrent tous comme kuffar al-iyad billah. Et malgré ça, donc, on leur fait l'honneur. Quel honneur? De quel rapprochement? On peut discuter, mais on discute pour les ramener vers la droiture et pas l'inverse. Ces gens-là, min aqaidihim takfir al-sahaba radiallahu anhum. Donc parmi leurs dogmes, c'est le fait de renier. Ils disent que l'ensemble des compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam sont apostasiés, donc après la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam. De la même façon donc, dans l'un de leurs ouvrages les plus répandus et qui est considéré comme référence de la même façon que pour nous, Sahih al-Bukhari et Sahih Muslim. Al-Kulayni dit que l'imam al-Baqir رضي الله عنه وهذا كلام الإمام الباقر يتبرأ منه. Les gens sont devenus apostats après la mort du prophète صلى الله عليه وسلم. Il dit sauf trois personnes: Al-Miqdad ibn al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari et Salman al-Farisi. Et il continue, il dit: Abu Bakr et Omar ne sont pas repentis avant de mourir. En fait, ils n'ont même pas mentionné qu'ils ont fait à Ali, qu'Allah et les anges et l'humanité les maudissent. Ça, c'est leur parole que vous retrouvez dans leur livre. يقولون أيضا بعصمة أئمتهم أنا لا أتحدث إلا على الاثني عشرية الذين يدعون أنهم أقرب إلى السنة، أما النصيرية والعلويين والدروز وغيرهم فهؤلاء شأن لهم بالإسلام، هؤلاء كفرهم علماء الإسلام من كبيرهم إلى صغيرهم. Je ne parle là que des diodissimas qui sont onéraux et olivaux. Je ne parle pas des autres qui sont considérés par l'ensemble des musulmans comme kuffar al-iyad billah. Ils parlent de l'infaillibilité de leurs 12 imams. Les 12 imams, ils les considèrent infaillibles. يتحدثون عن عصمة الأئمة ونحن نعلم كيف تأتي العصمة
إن لم يكرمه الله عز وجل بهذه العصمة. Comment peut-on prétendre être infaillible alors qu'il ne soit ni prophète, ni messager? Certes, ils font partie de la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam, mais ils sont comme tous des êtres humains. Ils sont faillibles. بل الخميني عليه من الله ما يستحق يقول عنهم إنهم يعلمون الغيب، يعلمون ما كان وما يكون وما سيكون. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم الغيب. الإمام إمامهم وليس بإمام لنا الخميني كيسكي ديزي ديزي دو سيز إمام دو سيز دوز إمام أنفايين qu'ils connaissent le monde invisible, qu'ils connaissent ce qui est passé, ce qui est en train de se passer, et ce qui va se passer. Donc, ils ont le même mot qu'Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Khumayni kana yara fi nafsi. Al-Khumayni yara fi nafsi bi annahu a'la min manzilati al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam wa min manzilati al-Malaika. Al-Khumayni prétendit qu'il avait un mot supérieur à celui du prophète alayhi salatu wa salam et à celui des autres. C'est la raison pour laquelle nous sommes des savants. Sans exception, je le dis bien. Sans exception, ils ont dit que l'imam al-Khumayni, c'était quelqu'un qui était kafir, n'était jamais considéré comme musulman. Je sais que ça choque, mais c'est la vérité. Et parfois la vérité choque. Et il faut donc écouter. Mais vous avez la possibilité d'aller chercher. Alhamdulillah, tous les moyens ils sont à notre disposition pour vérifier le mensonge de la vérité. Haoulaï nas, mada yakouloun? Yakouloun bi tahrif al-Qur'an. Al-Qur'an alladhi naqra'u. Al-Qur'an alladhi tasma'oun anhu. Khudu qalawatin, istami'u ilayha. Istami'u ila tafasirihi fi al-Qur'an. Écoutez qu'est-ce qu'ils disent par rapport au Qur'an. Ils disent qu'au Qur'an al-Karim qu'on est en train de réciter et les falsifier. Et qu'ils ont un autre Coran, qu'ils appellent le Coran de Fatima, dans lequel il y a trois fois le volume qu'on a dans notre Coran. Plus que ça, qu'est-ce qu'il dit? Il dit qu'il n'y a même pas une seule lettre qui correspond aux lettres que vous avez dans votre Coran. Et ces gens-là apprennent combien pour ne faire la morale pour pouvoir se rapprocher d'eux. Je rapporte. Abu Basir rapporte qu'il a demandé à l'imam Ja'far, à l'imam Ja'far Kamakul, min Ali al-Bayt, wa huwa bari'un min hadha al-kalam. Oh Abdallah, qu'est-ce que le mushaf de Fatima? Il me répondit, c'est un Coran trois fois plus grand que la copie que vous avez du Coran. Et par Allah, il ne contient pas une simple lettre de votre Coran. Ça, fima yata'allaq bil Coran. أما فيما يتعلق بالتقية والتقية والعياذ بالله عندنا هي النفاق، يظهرون الصدق ويبطلون الكذب، يظهرون الحق ويبطلون الخداع، هم يظهرون أنهم من المسلمين وليس حالهم كذلك. التقية سي دو ليبوكريزي pour nous il est considéré de l'hypocrisie. Ces gens-là ils sont fiers de cette taqiyya. Quand ils sont avec les sunnites, ils leur disent « on fait partie de vous ». On aime de la même façon que vous, Abu Bakr, Omar, Uthman. Mais qu'ils ne sont pas avec les compagnons ou avec les sunnites, ils leur disent « on les insulte ». يَدُونُونَ أَنَّمْ يُخَادِعُونَ مَنْ يُخَادِعُونَ أَنْفُسَهُمْ وَلَكِنَّهُمْ لَا يُخَادِعُونَ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ. يَقُولُونَ أَيْضًا يعني وهذا قليل من كثير. تعرفون مثلا أن نكاح أو جماع المرأة في دبرها محرم؟ حرام من أحلى العلم. حرام. هم عندهم حلال حلال حلال. أن يأتي الرجل زوجته من دبرها فهو من الحلال. بل أكثر من ذلك يقولون بزواج المتعة. سمعتم بذلك؟ Le mariage temporaire, certains mots, vous avez dû entendre parler de ça. Il favorise le mariage temporaire. C'est quoi le mariage temporaire? C'est que j'ai le droit de prendre cette fille pendant 5 minutes, 10 minutes, je signe avec elle un contrat d'honneur et je fais l'aïa de billah avec elle la fornication. Et c'est Al-Khumayni Ayatullah qui autorise.
qui dit halal, c'est licite, faites-le. Et on les considère parmi nous. On doit avoir notre confiance en eux. Al-Qummi et Al-Kashani, deux de leurs grands savants, des références, ont rapporté de l'imam Ja'far al-Sadiq, écoutez-le bien. Al-Mut'a est ma religion et la religion de mes ascendants. Celui qui la pratique, pratique notre religion. Et celui qui la renie, renie notre religion. Et croit en notre religion. Celui qui pratique la mut'a est considéré pratiquer la religion. هذا الذي يزني ويفسد يعتبر أنه تقي بل أكثر من ذلك الخميني يقول وعنده أيضا عند الصادق من تمتع مرة اسمعوا جيدا من تمتع مرة فهو في منزلة الحسن في الجنة غدا يوم القيامة ومن تمتع مرتين فهو في منزلة الحسين ومن تمتع ثلاثا فهو في منزلة علي ومن تمتع أربعا فهو في منزلة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إذن الفساد بعينه. Il dit que celui qui accomplit ce mariage temporaire une fois dans sa vie, il sera auprès du Hassan dans le paradis. Deux fois, il sera en compagnie de Hussein au paradis. Trois fois, il sera en compagnie de Ali au paradis. Quatre fois, il sera en compagnie du prophète Ali Sansan. Plus on fait la mouta, plus on dépasse pour les prophètes et les anges. C'est ça la réalité des gens. De la même façon, Al-Khomeini kana yufti. Yufti bit tamattu'i bir rabi'a. Billahi alaykum al-hada idawak. Kan yufti ukollihum al-radi'a al-mansghira al-mizzat mazal tafadra'an. تجد الأمة أنه بإمكانه أن يتمتع بها بل الخميني عليه من الله ما يستحق والكتاب موجود ومن كتبه هو المساوي الذي كان قبل حسن نصر الله الذي كان رئيس حزب الله في لبنان كتب على الخميني وكان شاهد عيان له أنه رأى الخميني يتمتع بفتاة بصبية لها أربع سنوات الليل بأكمله وهي تبكي الليل بأكمله وهي تبكي ولم يتحدث أحد لأن الأمر يتعلق بالسيد العظيم المرجعية العظمى الإمام الذي لا يرد له القول ليس خميني الإمام الموسوي كي تيل الشاف أبو نصر الله سي حزب الله إلى كريدو سي مذكرات إلى كريدو إلى أسيستي لتي بريزون Il était élève de Khomeini et accompagné de son zoro. Il a dit que j'ai assisté au Khomeini accomplissait Al-Mut'a sur une fillette de 4 ans. Et durant toute la nuit, la fillette ne cessait de pleurer. Et pleurer, pleurer, tout le monde entendait ses cris. Pour le père de la fillette, c'était un honneur. C'était ma chara. Il était tellement content que c'était Khomeini. Et qui peut nous contredire Khomeini? Et Moussa, Al-Moussaoui lui disait le lendemain, il m'a regardé, il avait la tristesse dans mes yeux. Il m'a dit, oh Moussaoui, tu penses que la mut'a avec les jeunes c'est interdit? Al-Moussaoui lui dit, la parole c'est ta parole. C'est quoi l'imam? C'est quoi le guide? C'est toi qu'on doit suivre? Je n'ai rien dit. Bien sûr, vous savez que la suite attendait a fait que le Moussaoui il a eu aucun attentat. Et on a parlé du Moussaoui, on a parlé du régime iranien qui a voulu l'éliminer. De la même façon, mes frères et mes sœurs, قلت هذا قليل من كثير فمن سبهم للصحابة من قولهم لتحريف القرآن من قولهم البهتان على علي وعلى آل البيت إلى غير ذلك كيف يمكن التقريب بين أهل السنة والشجاعة après tout ce qu'on vient d'entendre avec tous ces problèmes qu'on a avec tout ce qu'ils disent Moi, je parle de ceux qu'on considère les plus proches d'entre nous. C'est les duodécimains. Parce que pour des gens, il faut donc un autre madhab, comme le madhab de l'imam Malik, comme le madhab de l'imam Shafi'i, comme celui de Ahmed, comme celui donc, de Abu Hanifa. Ils sont loin de tout ça. La vérité, la réalité des gens, vous pouvez l'écouter. Regardez leurs insultes. Regardez quand ils parlent des gens qui suivent la sunna du professeur de la raison. Qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent tous, ils sont kuffars. Regardez leurs fatwas. Écoutez-les.
Et vous allez voir que tout ce que je viens de citer, vous le trouverez dans leurs ouvrages, dans leurs pratiques. Je sais qu'il y a parmi nous des chiites qui prient avec nous. نحن نقول لهم إن كان لكم عقل وكان عندكم ضمير وكان عندكم دين وكنتم تخافون الله عز وجل ابحثوا في أمور ساداتكم. On leur dit tout simplement, c'est par miséricorde, par amour à vous. Parce que si vous restez sur ce chemin-là, vous serez égarés. Et vous êtes égarés, vous continuez dans l'égarement. Donc à vous de faire attention et de revenir au droit chemin. Si vous continuez à suivre le chemin de cette façon-là, vous serez perdus. Si vous avez encore une raison, si vous avez un cœur, si vous êtes intéressé, concerné par les lois d'Allah Azza wa Jalla, lisez ce qu'il dit, vous imams. Allez-y voir. Et vous allez vous rendre compte que c'est contradictoire. Contradictoire au message du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Quand tu as eu un effort de kiram, Allah y a la qalim ou mon kafir. La astati' al-akura fi daqa'iq ma'douda, hal al-qawm. ولكن المقصود ألا ننخدع فيه. يعني ما يحدث في لبنان هي أمور سياسية وليست بأمور عقائدية. Ce qui se passe au sud du Liban, parce qu'on les considère comme les gens les plus forts. Ce n'est pas pour la عقيدة, ce n'est pas pour le don, ce n'est pas pour le bien de l'islam. Ce sont des tactiques politiques. Et on peut en parler si vous voulez, si vous avez l'occasion, on peut en parler. Et leurs ouvrages témoignent bien que quand ils sont arrivés au sud du Liban, ils se sont alliés à qui? Est-ce qu'ils se sont alliés aux sunnites qui étaient là-bas? Ils se sont alliés aux maronites, aux chrétiens. Et contre qui? Contre les musulmans qui vivaient là-bas. Les musulmans qui étaient en majorité dans le sud, on les a repoussés. Quand il y avait la dernière bataille à Gaza, quand donc l'armée israélienne est rentrée, est-ce que vous avez entendu parler de Hezbollah qui a descendu? Est-ce qu'il a lancé une requête? De la même façon que les Gazaouis ont. Le sud libanais a été touché, les Gazaouis lancés, leur petite requête. Ils n'ont pas ouvert leur bouche, si, ils ont ouvert leur bouche pour dire quoi? Pour dire, n'attendez pas qu'on vous défende et n'attendez pas qu'on lance des requêtes. C'était donc un appel aux sionistes là-bas, restez tranquilles. Ne craignez pas de notre part. أسأل الله العلي القدير لي ولكم التوفيق أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى اللهم وسلم وبارك وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فأعنه على ذلك. ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فاكفنا شره بما شئت وكيف ما شئت. يعني هذا يكون دعاء المسلم. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فأعنه على ذلك. Celui qui veut le bien pour le musulman, pour la communauté musulmane, qu'Allah Azza wa Jal lui accorde cette volonté qui lui facilite ce chemin. Celui qui veut la paix aux musulmans et à l'islam, qu'Allah subhanahu wa ta'ala le débarrasse de lui. De la meilleure façon, de la façon qu'il peut subhanahu wa ta'ala. Je ne chercherai pas donc à entrer dans les détails. فأسأل الله سبحانه وتعالى من أراد الإسلام والمسلمين خيرا أن يوفقه لذلك ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فليكفينا شره سبحانه وتعالى بما شاء وكيف ما شاء. أقول قولي هذا وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.